พระพุทธเจ้า คือแบบไม่ได้อัตคัด ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะ ก็เลยทำให้ที่สาวัตถีเนี่ยมีสาวก ให้มันเปิดไฟให้หน่อยนะ เราก็นะ ก็จะได้ทำหน้าที่ของเรา เพราะว่าสาวัตถีเนาะ อย่างที่บอกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ ขนาดเขาบอกว่าที่เมืองสาวัตถีเนี่ย ไม่ใช่แล้วนะ ไลฟ์ ไลฟ์ อ๋อ มันเสด็จสองตาครับ มันเป็น มันร้อนแรง ฉะนั้นก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะได้สวดมนต์กันก่อนนะ เราก็จะได้สวดมนต์กันก่อนนะ เพราะว่าสวดมนต์กันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะได้ทำกิจนะ ส่วนตัวของเรากันนะ บางคนบางท่านเนาะ ตอนนี้ก็ 6 โมงนะ 20 นาทีนะ โมง 20 นาทีนะ ตอนนี้เราก็สวดมนต์ไม่แปลกันแล้วกันนะ แต่วันก่อนนู้น ไอ้คันหนึ่ง คันของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็สวดแปลนะ แล้วก็มีหลายๆ รูปเขาไม่ได้เอาหนังสือขึ้นมาเนาะ หนังสือขึ้นมานะ ก็เลยทำให้โดนนะ โดนหลายๆ อย่างเลยนะ หรือว่าตอนเช้าเราจะถือ โยมก็ถามฝนตกไหมครับ ตอนนี้ฝนตกเลย ตกหนักเลยโยมนะ เนี่ยฝนตกหนักเลย แต่ว่าบนรถก็สบายแล้ว นั่งบนรถแล้วเนาะ เอาละเนาะ เดี๋ยวเราก็จะได้ร่วมกันนะ ร่วมกันทำวัตรสวดมนต์กันในบนรถเนาะ ก่อนที่เราจะทำกิจในส่วนอื่นๆ นะ ช่วงนี้เราก็จะได้มานะ ร่วมกันทำวัตรสวดมนต์นะ ญาติโยมที่นะ อยู่ทางบ้านนะ ชมไลฟ์สดอยู่ก็มาร่วมกันเนาะ ร่วมกันทำวัตรสวดมนต์กับพระภิกษุสงฆ์บนรถเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวให้อาจารย์เลศก็แล้วกัน เอานำทำวัตรสวดมนต์ในช่วงภาคเช้าของวันนี้อะนะ ครับผม เอานิมนต์นะ พร้อมยัง ต้องกราบถวายความเคารพพระอาจารย์มานิต นันทสาโร พระอาจารย์โชคชัย ประภัสสโร ก็ขอโอกาสเป็นต้นเสียงในการทำวัตรสวดมนต์ยามเช้าของวันนี้พร้อมกันแล้ว กราบ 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 Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. กราบ Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. กราบ Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. กราบ Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanam pāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, Lolappahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ. Puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Dukkhotiṇṇā dukkhaparetā appevanāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. รอรถไฟ ใครโทร Handa mayaṃ taṃ khaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca bhāsassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, Ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikā. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime, koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyye ca kassapo, sārīputto ca dakkhiṇe haratiye upālī ca, pacchimepi ca ānando bhāyabbe ca gavampati, moggallāno ca uttare isānepi ca rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā sabbe idha patiṭṭhitā, vanditā te ca amhehi sakkārehi ca pūjitā, etesaṃ ānubhāvena sabbasotthī bhavantu no. Iccevamattantanamassaniyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ, tassānubhāvena hatantarāyo. 86. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya Yaṃ vatthi idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ, jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ, yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ถ้าใครมีมนต์พิธีเปิดไปหน้า 39 นะครับ หน้า 39 Atthi uṇhissa vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā Katā me ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. กรวดน้ำตอนเช้านะครับ Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ, mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Buddhāraddhanaṃ, dhammāraddhanaṃ, saṅghāraddhanaṃ, appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, nibbānapaccayo hotu. ครับ ช่วงนี้เราก็ทำวัตรสวดมนต์ในช่วงภาคเช้าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะ ท่านใดที่จะทำภัตกิจนะ มีอะไรก็นิมนต์เลยนะครับผมเนาะ นิมนต์เลย ในช่วงภาคเช้าของวันนี้นะ ใครมีอะไรยังไงก็นิมนต์เลยนะครับผม ใครจะฉันอะไรยังไงก็นิมนต์เลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการเดินทางของเรานะ ของเรานี่ก็คือปรับเนาะ ไปได้หลายๆ สถานการณ์นะ ทำวัตรสวดมนต์บนรถก็ได้ ฉันอะไรบนรถเราก็ได้เหมือนกันนะ คือได้ทุกอย่างนะ เราก็คือพูดง่ายๆ ว่าเราฝึกมาดีแล้วเนาะ เราเป็นนักรบฝึกมาดีแล้ว ได้ทำความพากเพียรกันนะ ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองของ พระโพธิสัตว์นะ พระโพธิสัตว์นี่อุบัติขึ้นเกิดขึ้นที่พาราณสีนี่เยอะมากๆเลยนะ โดยส่วนมากเราก็จะได้ยินคำว่านะ พาราณสีนะ พระโพธิสัตว์ของเรานี่เกิดที่พาราณสีนี่เยอะมากๆเลยนะ เมืองพาราณสีนี่เองนี่ก็ไม่ว่าจะเปลี่ยนไป กาลจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ชื่อเมืองพาราณสีก็ยังเป็นเช่นนี้นะ มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาเคยเปลี่ยนเป็นชื่อเมืองอื่น ผลสุดท้ายเขาก็กลับมานะ เปลี่ยนเป็นชื่อว่าพาราณสีดังเดิมนะ แล้วก็มีพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยเป็นผู้ครองเนาะ ถ้าเราอ่านในพระไตรปิฎกเนี่ยจะได้ยินนะ พระเจ้าพรหมทัต คือพูดง่ายๆว่าใครขึ้นนะครองเมืองที่พาราณสีก็จะชื่อว่าพระเจ้าพรหมทัตทั้งหมดเลยนะ ก่อนหน้านั้นอาจจะชื่อนู้นชื่อนี้ แต่พอขึ้นครองเมืองพาราณสีเนี่ย ก็จะชื่อว่าพระเจ้าพรหมทัตทั้งหมดเลย ในพระไตรปิฎกนะ เราก็จะได้เจอนะ คำว่าพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยมากที่สุดบ่อยที่สุดเลยนะ อย่างที่ได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้ว่านะ ใครขึ้นมาที่เมืองพาราณสี ขึ้นครองเมืองก็จะชื่อว่าพระเจ้าพรหมทัต เมืองพาราณสีนี่ก็มีเรื่องราวเนาะ มีแม่น้ำอันศักดิ์สิทธิ์คือแม่น้ำคงคาเนี่ยนะ มีสถานที่นะที่พระพุทธเจ้าของเราทรงแสดงพระธรรมจักกัปปวัตนสูตร มีเยอะเหลือเกิน พูดง่ายๆเนาะ เพราะว่าสังเวชนียสถานทั้งสี่เนี่ย ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา แต่เมืองพาราณสีนี่คือนะ ที่คือเด่นมากๆเลยคือพระโพธิสัตว์เนาะ ถ้าจะขึ้นชื่อหรือเรียกชื่อว่าเป็นเมืองของพระโพธิสัตว์ก็คงไม่ผิด ก็สามารถที่จะเรียกได้ เพราะว่าโดยส่วนมากพระโพธิสัตว์ก็จะมาบำเพ็ญเพียรบารมีที่พาราณสีนะ ฉะนั้นในปีนี้เราก็จะกำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองพาราณสีกันนะ เราก็จะได้เดินตามรอยของพระโพธิสัตว์ เดินตามรอยของพระพุทธเจ้าของเรา ฉะนั้นในเช้าของวันนี้หลังจากที่เราได้ทำวัตรสวดมนต์เสร็จนะ เราก็ทำภารกิจของเราเนาะ ทำภารกิจเสร็จเราก็นะพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับผม เพราะว่านะหมายกำหนดการของเราก็จะไปฉันอาหารที่วัดพุทธชยันตีเนาะ ก็ตอนนี้น่าจะเหลือมาสัก 100 กว่ากิโลเนาะ ฉะนั้นเองก็ขออำนวยอวยชัยให้เราเดินทางถึงจุดหมายปลายทาง